Remnak um seh, pakhat le pakhat CBA, CC ti khan ṭang naw uh, a hranpa in um loin hmunkhat te um uh, ral tla do tlang uh, hun ti kha kan thei ih tampi Falam tla hum thei dingin nasa takin CNA lam khal in siseh, CB lam khal in seh, lungrual zetin, pakhat le pakhat nan ṭangrual ih nan kap tlang ti kha kan thei ih lungawi um lutuk cun a rong lang paih nawn lo, ṭhat si ka ti ih. Sinain tu ka tho ih news ka hon zoh tikah, kan unau ih kan ruatmi pawl, Hualngo CDF pawl khan Khawthlir Lal Fungluai maw ka kha nan kai ih nasa takin nan hrem timi kha kan rak hmuh tikah cun kha kha, nan thil ti dan cu a dik lo nasa si, ziangah ti si len maw? Hiti vek ih thil ti ding a si lo. Tesala mipi hrangah hna nan ṭuan si lo maw? People Defence Force nan si lo maw? PDF nan si lo maw? Cu sia ci a mipi hi siat harsatnak nan pek rero. Ralkap hman neh hlanah a ziang min mipi cun ziang ti vek khal an lo reh ding. Mizoram khi zoh hnik uh, Congress a um ih, a phunphun an um, MNF um tu ah, tui khi Chief Minister tla khi, Pu Lalduhawm tla khi, khi tluk in an hnaṭuan ṭha hmansehla an rel nasa thotho si, relnak cu soisel bo lo si, khatlam khal an lo rel ko ding. Cun lo rel ruangah ziang so nan thinheng ih khati vekin nasa takin thi tiang luak in a vuam vuak an ti ih tu ah Ṭiau ah sizung ah um an ti. Ruat hnik uh, unau Hualngo, mipi ralkap pawl ṭha tein khurkhua hi ruat hnik uh. Nan umdan hi a dik lomi si khati vekin mi hrem ding a si lo. Khai mi nan va hremmi kha maw? Nanmah nan unau thotho Falam peng ih ummi, nanmah nan Hualngo tlang ih ummi, nan kiangkap te rori ummi ho kha nan hrem ih nasa tak ih harsatnak nan pek kha ruat hnik uh. Khati vekin nan um rero si le maw? Mipi in an lo rem lo ding ih nanmah te maw? Nan tang khang aw leh ding ho kha. CNA pawl khal khan ṭha tein sim uh. Nanmah nan kut hnuai ummi te an si ih an umdan a dik lomi si. Khati vekin mipi hrang ih ralkap ṭuan kan si le a Falam mi si ruangah, a Hakha mi si ruangah ti vekin hrem aw in siatsuah aw rero hlah uh. Cumi maw tu hi zalennak kan sual kan ti kan aupi rero ih kan feh rero. Ruat hnik uh, pacang ṭha a simi cun khurkhua ruat uh. Puite tla kha mifim pakhat na si ih ṭha tein ruat aw. Hiti vekin thil nan ti rero a si le maw? Thil hi a ṭha lo ding. Ziangah ti si le cu maw? Hnam khat kan si. Chin timi thinlung kan nei pei uh. Ziangah so? Falam si ruang nan hua dih. Thil a ṭong sualmi le thil a ti sualmi tete um si le cu nun tla sim ko uh si e, cutin, cutin nan lungawi lonak si le cu rel ko uh. Ziangah ti si le, anih cu Falam lam a si ruangah cun Mizoram tla khi zoh awla Congress pawl te MNF in an soi e, ZMP an soi e. Ziang a ti cuang lo pi. Online ah nasa tak an kap aw rero. An ti aw cuang lo pi. Ziang ruangah so politics pakhat a si ti thinlung kan nei pei. Damiah vek nan si si tu nan thil ti dan cu dan si lo mi si cu khati vek kha. Curuangah unau CNA pawl, nanmah in ṭha tein pu le pawl khan ṭha tein sim uh. Nan kut hnuai ummi an si hai ih puite le pawl hi ṭha tein hi tu vek ih an feh zin ih an feh vivo si le cu remnak hnakin maw buainak a karh vivo ding ih hi ralkap pawl hman neh hlanah hin, Kawl ralkap pawl hman kan neh ṭheh hlanah hin maw kanmah le kanmah hi kan that aw ṭheh ding ho khaw. Hihi a ṭha lo tuk. Remnak um seh timi kan duhmi si. Cusin tu ah Falam nan kap ih nan ṭangtlang tiin kan rak ngai rero ih media uico pawl ngai uh ṭha tein. Zo vek khal nan ka lo sim hluahhlo ding. Kan Falam media khal seh, Hakha media khal siseh, nan ṭanmi bul kha ṭan ciamco hlah uh. Khati vek ih um ding si lo. Tui nan um dan cu ziang? Online an rong tla laklawh ih si kha in rak thei thiam uh. Tui nan um dan cu dan si lo pi. News kan ngai ringring ih mipi zapi in Chinnet kan ngai, Chinland Information zaten kei tla cu Hakha khal seh, Thantlang khal seh, Hakha khal seh, Thantlang khal seh, Tidim khal seh, Hualngo khal siseh, ziangvek news khal hi ka ngai ṭheh. Ziangah ti si le cu nan cangan mi tete pawl hi ziangvek thinlung nan nei maw timi hi ka lo zoh hai rero i. Kei cu palai ka si mai. A piat ten kei cu kher kha ka lo kher hai lo. Ziah ti le cu mawhnak si le cu kan ti aw rup ro ding a dan si. Falam ah nan kap, Falam nan kap i ṭhenkhat i media i nan ron post ti vek a si len. Falam lam i kan post si le, CNA lam i sin minung cu tete zat te lawng an ra, cuti vek, cuti vek in, in ra bawm lo ti vek in nan post. A taktak ah khan ralram ah khan nan va feh, nan va do maw? Media pawl kha thuphan. Thuphan nan si media pawl kha. Kan Hakha information lam khal kha seh thuphan. Nannih khal in CNA lam lawng ṭhatnak lawng lawng nan post. Mi remzet in ral an do rero mi nannih in hiti vek ar seh in rak seh nawn hlah ka lo ti kha. Nannih ti theimi pakhat hman nan nei lo pi nan au kung ko men. Meithal kai in kan nau le tete pawl harsa zet in hna an ṭuan i khuasik lakah kawrhlum ṭhi ṭha hman nei lo in harsa zet in um i an rawl eimi tla kha zoh hnik uh. Nanmah cu US lam maw, khe Australia lam maw, Europe ram ah maw nan um i hmun himnak nan thleng i nan pumpuar kiar kiar an hotel ah nan to i nan paisa ngah duhnak men ah Hakha CNA lam siseh, CNDF lam siseh, nanmai ṭanmi bul kha nasa takin nan ṭan i nan viewer pawl in le an lo ṭan i huatnak nan thlen ciamco si kha. Khati vekin thil ti nawn hlah uh. Cule tuah kan hruaitu tete pawl khal kha lungrual zet in kekar kha tum uh. Hruaitu in a tlin nawn lo khal si le mi soiselnak lampang hlir kha thinlung nei hlah uh. A hruai ṭhami le hruai ṭha lomi timi cu mipi in kan lo thei ṭheh. Ṭha ten kan ngai cio pei uh, himi hi. Curuangah tuihsun ah ka au lo na i a sawn a lang nawn lo tiin in ti. Aw, ziang tikah, ziangtin saw na lang lo nak rei tuk tiin ti rero. Tuizing ah ka cek in a duh lo i tuah ka rong lang a si hi. A lang tla ka paih nawn lo. Ziang ti le sa remnak a um zo lungawi um tuk thlan lo camsak rero. Cu bak cu kan nin kan ti thei lo pi. Hiti vek zin a si len maw? Tuah a tlangpi thu in zoh hnik uh. Ṭio i ummi mipi, Zokhawthar ummi mipi siseh, Kawlram a si bungrua tla hong lut thei nawn lo khi. Nanmah pawl ruangah ho kho si. Nanmah pawl hi um nawn lo men aw la, People Defence Force nan ti aw i mipi harsatnak nan pek thotho hnakin cawl ṭheh men uh, bang ṭheh men uh la. Cuticun Kawlram ah hin ralkap tla in uk seh, mipi au aw hi maw? Nan hna tla in ngai ve uh, mipi ah ṭhenkhat an beidong zo ho kho. Thlantlang khuapi mawi zet khal kha ngai ten ti sala, a bal ṭheh kha. Ziang ruangah taw saw ti si le cu, kanmah pawl kurkhua kan ruah lo ruang i mipi ralkap pawl ruangah ho kho si. Falam khuate pawl nasa tak bom thlak an tuar i mi ziangmaw zat an thi hi zaw i ziang ruangah saw si. Nanmah pawl ruangah si. Mipi nan duh in thazaang kan lo pe, kan lo support rero kan ti. Mipi nan hrem rero mi hi ruat hnik uh. Nan support mi pawl hi US um mi, Europe ram i um mi, Australia ram i um mi, nan zate in ramdang i supporter pawl rak zoh hnik uh. Nan support mi pawl hi an nun dan hi rak thei uh. Hualngo CDF pawl in tu i fungluai an hrem mi tla hi rak thei uh, supporter pawl khan. Ziang ruangah saw u le nau thisen suak i hiti vek tiang i hrem awknak kan tuah? Ralkap nan hrem maw? Ralkap nan that maw? Ziang ruangah saw tu ah mipi ralkap in an umnak? Ti si cu mipi hrangah ral nan do, thih ngam in ral do nan si. Curuangah mipi harsatnak pe loin ralkap sawn kha khaw nan kah ding, ralkap sawn si nasa tak nan mipi kha nan ṭanpi sawn ding. Mipi hi maw an mithmai nan zoh ding i nan ṭanpi an ṭul si nan ṭanpi in nan support sawn ding mi si. Khatlei khatlei soisel aw nawn hlah uh. Nanmah le nanmah kha ground ah remzet in hna nan ṭuan tlang timi kan theih hi a lungawi thlak tuk. Pastor pawl tampi in thlacamnak siseh, hmun dangdang i rual u thlacamnak, nubu pawl thla an lo camsaknak thawng in si i, tu ah remnak a um. Kan Laitlang ah CNDF le CNA karlak khalah siseh, ui le me vek i thinlung i a rak ruat um media pawl i ui le me vek nan ruahmi kha a rak si lo. Ground ah rem aw ten hna an ṭuan tlang timi kha kan hmu i lungawi um tuk. Kha kha khaw nan duh ding. Hakha lam ih kan unau ṭhenkhat pawl khal in siseh, media lam khal in siseh, remnak sawn hi kam khih hmuh sawn rero pei uh. Cutin nehnak kan co sawn ding. Culo tu vek zin kan feh ve rero a si ahcun maw, mipi pawl au aw tampi a thang zo hi nan thei lo maw, nan hnasen an tun men maw? Ralkap ih uk ah hi ti vekin harsatnak kan tong lo ti tiang an au rero nan thei lo maw? An inn le an lo tle tla an ngai tuk sisi. Vanzam kan nauhak lai ah vanzam ṭaih le in he a hmin lawng si kan rak thei. A tak khal kan hmu dah lo. Tu ah zoh hnik uh. Vanzam khuate lam pawl hman in vanzam ṭaih le in tla an hmu rero, bom a thlak hai rero hi ṭuan hnik uh. Nan zaang an fak lo maw? A cu bet bet ah nanmah nan rem aw lo in nan kap aw bet lai hai. Chin ṭheh kan si, Kawl ralkap a kap tlangmi kan si ti thinlung kan nei pei uh. Tu vek a sinak duh ti vekin cuh aw ciamco hlah uh, sinak le ram ai ka ram a si ti a cu hrih lo. Nan domi hi nan neh hrih lo, lungpi hi nan khuai hrih lo. Lungpi kuai hlan ahcun maw, tidai thianghlim te hi zohman kan in thei lo ding, lungpi a um remrem lai. Cui lungpi kan pahtlangnak dingah hin hling nasa tak a um. Cui hling pawl cu kan sat ih kan sam ṭheh ta hnu lawng lungpi hi bum kan puah thei ding ti thei uh. Ṭha ten ruat hnik uh. Kanmah kan hrem aw lo pei uh. Media pakhat te ih na zin na thawh ih na kut ih na cangvaihmi, na vorlam na cangvaihmi khal hi tu ahcun maw, kut zaphak in leilung tlun in an lo hmu ṭheh, an lo thei ṭheh ti thei aw. Curuangah tu ih harsatnak nan pekmi unau CDF pawl, Hualngo CDF kan unau pawl, ṭha ten nan tuahmi hi a palh ho khaw. Ziang vekin anih in lo rel in lo ti khal sehla maw? Anih cu politics a si vekin maw? Khati vekin cu si len. Nanmah lam ihsin mipi pakhat khat in khati vekin buainak ra tuah in ziang lo sehla, CNDF pawl in siseh maw, midang dang in si maw, ra lo hruai in nasa takin harsa lo pe ta bang sehla, nan lungawi pei maw? Lungawi lo ding e. Ziang ruah so mipi anmah te lo an feh ih, an inn le an lo te an um ih, nuam zel ih that lai ti vek ih, damiah vek ho khaw tu cu, damiah vek pungsan in thil nan cangvai cu. Kha kha cu dan si lo mi si. Remnak sawn hi ngaihtuah awla. Pakhat le pakhat duhdawtnak in ke kan kartlang pei uh. Tu vek zin ih kan feh a si le cun ziangtik hmanah kan ram a ṭha lo ding. Rak zoh ta hman uh. Live tu ih a zohtu hi minung a thawng nan zoh ih maw? Ai, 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 ziangtik hmanah kan ram a ṭha lo ding ti kha kan theih ding, kan theih ding kha. Thei uh. Kan ram hi tu vek zin si a cu a ṭha dah zik lo. Mah le mah kan do aw, kan buai. Ralkap pawl in nitin zan tin in bom in thlak rero. Nan cerek man hi ramdang ihsin nasa takin an lo support ih cerek zun khat te nan kahmi man hi ziangzet man ha si. US ummi u le nau tampi pawl tu ih a lo support tu pawl khi maw? Zing an thawh ih ihmu khop lo fialfial in zingah an mit berh thawn ho khaw, hna an va ṭuan ṭen ṭen ṭo ih, sung le khat hrangah an ti ih, hna an va ṭuan. An ṭuan hnuah bangzat in an ra tlung ih, cutin zarhpi sun hmanah an khawm ih, nazi zoh ṭem rori in, hi ka ṭam a kim ti cun an pok ih, an suak ih, hna an va ṭuan. Khami sungte ho khaw dollar 50 zate an rawn lo thlak. Cumi tla theithiam awla, nanmah le nanmah hngalhngawng takin nan hoi kap aw ciamco hai. Kap awk lo ding. Ziang ruah ti seh, Chin timi thinlung kan nei pei uh kan zaten Tidim, Mindat, Matupi, Tonzang, Paletwa, siseh, Falam siseh, Hakha, Thantlang, kan zate in hnam khat thinlung pu in kan feh tlang pei uh. Lungrual zet in ke kan kartlang pei uh. CNDF, sorry, Chin National Day tla hi maw, Lai phun suah ni kan ti ding. Khami tla hi maw, kan hman dan tla hi tampin kan ruat nik pei uh. Nan ruat cio maw, ningzak um ho khaw si. Hruaitu pawl, mi piangthar kan si lo maw? Pathian zumtu kan si lo maw? Pathian a duh bikmi mi piangthar timi hi maw? Na pianthar ve ten kawrvar in na um kei. Ziangtik khin semaw na um ding, na thleng aw dang ding, na taksa a dummi kha var ding, na hri cu pawl hlo ṭheh ding ti a si lo. Nitin mi piangthar kan timi ciang saw ti si le cu Pathian ih in duhdawtnak hi kan Pathian ih a duh bikmi cu nitin in amah nun vek ih kekar vivo ding kha in duhsakmi a si. Cu ciang saw duhdawtnak, ngaihthiamnak, ngaidamnak, pakhat le pakhat theihthiam awk le zaangfahnak le lungrual zet ih kekar tlangnak khami thinlung na nei ih, kha ih duhdawtnak na nei ih, zaangfahnak na nei ih, tangdornak na nei ih, theihthiamnak nunte na nei se buainak pakhat hmanh um lo. Innsungsang khalah, nupa lakkar khalah buainak a um lo ding ih, kan ram ah ral hriamkai, khatlam khatlam, CDF e, PDF e, a ziang vek khal nan si se, F ziang vek khal nan si khal a si le, nan zaten lungrual zetin ke nan kar thei ding. Khami kan neih hlan lo a si ahcun ziangtik hmanah hruaitu hi nan thupi tuk. CNA khal seh, CNDF khal seh, PDF dangdang khal seh, hruaitu pawl. Nangmah ih na hruai dan vek thotho khan na ralkap pawl in ziang vek ih misual maktara na si khal seh, na ralkap pawl cun ral an do ding ih na duh dan an tuah thotho ding. Kha cu ralkap feh dan a si kha. Curuangah maw, duhdawtnak thinlung na nei le na ralkap na hruaimi pawl in a lulu in zirh ṭul lo duhdawtnak thinlung an nei mai ding. Na ṭongkam ih a suak tam deuhdeuh kha thudah bangah kan CNDF pawl in CNA huatnak lawnglawng kha nan kai in nan upa pawl in nan suah rero ih kan pupa sa cutin, cutin, cutin tiah luan ciami nan buai rero a si le nau le pawl in a lulu in CNA khan hua ding. CNA pawl ngai hnik uh. Nannih khal in CNDF pawl cu a hlan ihsin cutin, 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 Falam cu cutin, cutin si ti ih na an siatnak le an mawhnak lawlaw kha nan fale pawl, nan nau le pawl kha nan sim ringring a si le, a lulu in nannih ih ti ṭul lo in nan nau le pawl in direct an Falam hi in zoh le te ihsin uico vek, ui le me vek in in hmu hngal ding. Kha, khati vek. Cumi nakin maw, zumtu kan si, Pathian fale kan si, kan zate in vanram kai ding ih rundam fa kan si ṭheh ih, hi leilung tlun ih kan dum sung hi a tawi tuk ho khaw ti thei in, khat le khat hi duhdawtnak in ke kan kar tlang ding ih, Pathian kan ṭihzah a si len maw? Pathian kan ṭihzah a si le cu, kan ram hi a ṭha ding. Nangmah le keimah ih do rero hman ṭul lo in Pathian in in remsak mai ding. Cule tu vek zin kan feh ih mipi harsatnak ka pek. Tu ah Hualngo kan unau pawl in tu ah hinah Khawthlir Lal hlun, Fungluai nan hrem ih nasa tak harsatnak nan pek rero mi kha nanmah le nanmah hi sangka Pathian thluasuah nan phit aw ti kha rak thei aw la maw? Pathian nih, anih Fungluai ih thin sung ih a ummi kha Thlarau Thianghlim a um ih, nanmah ih sung ih ummi kha Thlarau Thianghlim a um ve ih, Thlarau Thianghlim kha nan riahsiatter ih harsatnak mitthli nan va pekmi kha Pathian ih a huat bikmi le a duh lo bikmi si, ṭih a nung tukmi si ti kha rak thei hram uh. Tuih hnu lei ah khati vek si lo, nan tuah zomi sawn ah khan ngaidam dil aw uhla, a tlai hrih lo, ngaidamnak thaw in ke kan kar tlang sal a si le cu an lo ngaidam ding. Cu lo ih ngaidamnak khal nan dil cuang lo ih hngal zet an um si, ziang ha ra suak ding ti si le cu buainak a thok ding ih khat le khat kannih CNDF khi ralkap hriamkai ve an si, nannih khal hriamkai ve nan si. Khami a thleng dingmi cu ziang kha si, buainak a thleng ding. Cu hnakin nan ti sualmi ah pacang a simi cun ka ti sual a si a ti ngam ding a ti si. Pacang puitling cun ka ti sual a si timi hi thinlung nei ngam ding mai in cutiin kan um a si le kan ram a ṭha ding. Curuangah tuih hnu lei ahcun tuih nan feh dan vek a si ahcun zo vek minung khal nanmah lo soisel online a lo titu deuh ti vek cu thudah bangah kei tla hong tlung sala in kai kei in that mai ding si lo sawm. Nan thinlung feh dan hi ṭih a nung tuk. Khati vek a si lo, khati feh ding a si lo. A caan le nan mawhnak ah CNA lam khal ah siseh, an mawh si le CNA tla kan kawk ding, kan ti ding online in. Falam CNDF khal seh, hruaitu pawl nan thusim dan le nan ṭongkam a ṭhat lo si le kan lo ti ding, ziang ruangah so mipi in kan lo duhdawt ih nan feh sual pang ding timi hi kan phan ciar ruangah a si ti kha ka run rel duh. Tuihsun ah ka run relmi hi huatnak lam in zohman rak la siang hram hlah uh. Remnak um seh timi kei cu ka aupi bikmi le ka duh bikmi si. Tuah tampi remnak um zo. Media pawl, nan ca post mi hi thuphan hi post nawn hlah uh. Tuah kan leilung tlun hi a dik nawn lo, Iran le Israel le US tla tu nasa takin hi an kap aw ti kan thei ṭheh. Cumi lai lakah hiti vekin thawngvang siava news hi kan hmuhmi hi a tak a si pang a si ahcun maw, Hualngo kan unau pawl kha si, hmun dang ih supporter pawl, mifim le khuaruat thei pawl khan nan nau le pawl hi ṭha tein rak sim hram uh law. Hi vek ih an um a si ahcun Thlarau Thianghlim pakhat le pakhat Pathian ih a duh lo bikmi le Pathian ih in fial bikmi cu mi riahsiatter hi a duh lomi si kha. Curuangah a kha, fungluai sung ih ummi thlarau kha khatlei in nan va ti tikah a riah a sia a, ih amah lawng si lo, mi, a nu le pa, a sung le khat, khuapi pawl an mitthli nan tlaktermi kha ṭih a nung tuk ho kho si. Curuangah nan tummi nan kawl hi nan ṭhelh pang kei ih nan hrangah harsatnak tla a thlong thleng pang ding ti kha phan a um nasa mi si. Curuangah maw a tlai hrih lo nan ti sualmi parah si kan la, kan rak ti sual si tiin ngaidam dil aw. Cucu pacang dinhmun a si. Kha zo awla tu ka ron rel duhmi ka ron peh sal ding. Nanmah tu ih hiti vek zin ih nan um rero ih ralkap kap lo ih hiti nan um men ih lungrual zet ih ke nan kar tluang lo ih nan feh sia tu ih hnu kum 10 von um ta uh. Ziang tlukin harsatnak mipi hi a thlen deuhdeuh ding ruat hnik uh. Mipi tampi hi maw? Inn le lo, ka nau le pawl in kan inn Falam ih kan inn ah hangbo a rah tiin ron sim, an inn sungah hangbo rah kan vong lo an ti an rel ta cun maw? Ka thin hi a nal lutuk ho ko. Ziang ruangah so cumi tiang dinhmun kan thlen ti si le cu maw? Kanmah hi ṭanrual kan thiam lo ih tuvek zin kan feh rero a si le, Ṭiau ih mipi tampi hi tuah hin bungrua hman lut thei nawn lo in harsatnak tampi an nei. Ziang ruangah ti si le cu nanmah pawl lamzin, nan phih ih lamzin buainak ruangah a si. Hiti vek hnakin maw? Ral hi kan neh cuang lo ding ih hiti vekin mipi harsatnak kan pek rero hnakin remnak tuah tla hi tum sawn sehla a ṭha lo maw? Cule nanmah te a CDF ti vek khal um hnuai hno loin mipi zaran in um men awla khatin, kan Laitlang hi ziang titin sa maw? Uktu khati vek ih federal democracy ti vek tla hi cu beisei ding hi a um lo lawlaw si kei tla cu ka hmuh ah. Comment ah nan duh le ron ngan awla nan beisei maw, beisei lo ha. Tuvek zin kan feh a si ahcun maw lamlam ah kanmah le kanmah hi maw hitin kan khik aw rero ding mi nawng hlei hi a lungawi men ding ih hitin kan um ding. Kanmah Chinpi nih cu von ret ṭha sehla kan unau lam khin ah Sian lam khal in siseh, anmah le anmah an kap aw ih an siat aw ih, ai, video sung ih an ron post awmi khi maw? Zoh hnik aw, anmah le unau rori ho kho si. U le nau rori kan siat suh aw, kan kap aw rero si. Hitin ziangtin so kan ram cu ṭhat ding? A ṭhat thei lamlam lo ding. Curuangah hin maw unau, kan Chinpi nih a ṭhat theinak dingah cun CNA, CNDF, PDF, Hualngo siseh, Zangiat siseh, Ngawn siseh, kan zate a ummi sunte, kan Falam peng ihsi ummi, Thlantlang peng ihsin, annih tla cu CDF tampi an um ko. Thlantlang peng Hakha lam khan seh, nan zate in maw ṭong hi kan bang aw lo. Ziang ruah ti sehla cu Laimi hi cu ṭong phun dang ihsi rami kan si ṭheh. Asinain kan ṭong dang hman sehla kan biakmi Pathian hi pumkhat kan si ti thinlung nei in ke kan kar tlang pei uh. Zangiat pawl khal hua loin, Ngawn pawl khal hua loin, CNA pawl khal hua loin, lungrual zet in ke nan kar tlang kha ho kho ralkap pawl ih an ṭih tukmi cu, tui Falam ih an lut thei lonak khal hi kan CNDF lawng an si lo ih CNA nan ṭanpi ih khatlam khatlei nan ṭanpi, nan ṭanrual ruangah a si tu hi, Falam tla, humhim zet tein nan ret theinak kha. Falam von la ta bang sehla maw? Ka lo sim ding. A hmasa bik ah Surbung khi an hum thei phot a si le, vanzam khin ah a hong zam ding ih, nannih vanzam kahnak tla nan nei lo pi. Vanzam kahnak zohman kan nei hrih lo. Vanzam duhtawk in Surbung airport a hmang ding ih, cu vale te sin cun Hakha duhtawk in a lo ṭhua thei hai ding ih, Tidim duhtawk in a ṭhua ding ih, khuinah khal hmun tin rori kha duhtawk in ṭhuat thei ding timi hi an duh tukmi ruangah ho kho Falam hi nasa tak ih an nor ciamconak hi ti hi kan thei pei uh. Kan unau media Hakha lam pawl kha ṭha ten rak ngai uh. Ziang ruangah so Hakha CNA pawl in nan va bawm duh? Anmah te um hai men sala CNDF pawl in ziang so, ziang so ti nan ram post kha dai uh, um men uh. Zianghman thu nan thei lo. Nanmah hnai krawng um mi CNA hruaitu pawl khan an fim deuh. Falam ih Surbung tlang khi von uk thei ciah sala maw, Hakha a bal ṭheh ding, khuinak khal an lo kap ṭheh ding. Kawl thluak tla nan thei lo maw? Rengkun ah kum 4 tlawng ka kai ih maw? Kawl thluak cu ka thei tuk. Tu ah khin Hakha khi a lo ti hai lo ding, khiti khin a um hiah hi men ding nain maw? Falam ih Surbung airport a lak thei a si ahcun Min Aung Hlaing ih thinlung hi maw a mak tuk. Ar te thih le vok te thih men ah kho lo ruat ding. Hakha le Thantlang le, Hakha le Falam le Tidim khi helicopter le meithal phunphun in si a lo ṭhuat ciamco in ṭhuat ciamco ding ih kan bal ṭheh ding, Chin Pyine cu zaten ka phiat ṭheh ding ti tiang ih a rak ṭongkam kha a kim ding. Cumi ruangah kho tu ah CNA hruaitu pawl ih nan fim ve ti ka theinak cu nan ṭangtlang sal ih tu ah lungrual zet in Hakha Falam lungrual zet nan kai, nan ṭang ih tu ah Falam lut thei ding rori minung a za, a zat, a thawng zikte ralkap a hon thlah rero ih nan kham thei kha nan ti ṭha tuk. Pathian khal in umpi ding. Nan lungrual si le Pathian umpi ding. Nan lungrual lo ih nanmah te nan um ih, kanmah ei yang yang ti nan um pang a si le maw? Ziangtik hmanah ral kan neh dah lo ding ih tu hnakin kan se deuh deuh ding. Cu hnakin a option a tangmi sun cu mipi harsat pek ding nan phan tuk ruang ih kum 2020 buainak a thok ih si khan mipi ralkap an ding ding ti ih NUG a rak ti ve le te ih si khan hi thil hi kei cu a thleng ding ti hi ka zum cia. Hi thil hi a thleng ding ti hi ka rak zum cia, a thleng taktak. Asinain a tlai lo. Mipi harsatnak kan pe aw tuk aw nan ti si le cu Kawl ralkap he an ong aw zet ho kho. Nan zaten lungrual zet in tla, yang khal lo le remnak kan tuah pei tiin tisala khati khan a hlan vekin tla an sual lo tla si thei. Cucu last option taktak ih ka run rel duhmi, ziangahte mipi harsatnak kan pek tuk rero ih, hiti vek ih a sunzan ih bom in thlak zok rero kan inn le lo a siat ṭheh. Inn pakhat te a siatmi, khuatelei inn a siatmi khi maw, an fanu, an fapa, an sian lo zetmi, kan ram ah hlawh awknak um lo tikah Singapore ah an feh ih, Malaysia an feh ih, hmun dangdang te paisa an va lak khawmmi te ih an rak sakmi te ho kho. Bom an thlak bal ṭheh khi an nu le pa pawl khi ralkap pawl nan riahsiat ding an phan tuk ruangah an mitthli khi an tlakter lo menmen ho kho. Lai a rong tla cingcing ih, kan cawl zik te thaisun lam khal le ṭul le kan pe ding ih. Curuangah mipi harsatnak tampi nan pekmi khi mipi an beidong tuk zo. Ralkap pawl in uk ah hiti vekin harsatnak kan tong lo ti tiang ih an ti kha nan ningzak lo maw, nan ruat thei lo maw? Hruaitu pawl ṭha te kan ruat pei uh. Lungrual zet in ke kan mipi kan neh sal pei uh. Mipi thinlung kan uk tum pei uh. Cuih kan uk theinak dingah cun ziang so ti si le nang le nang, nang kei, kei cu na ka um ding tiin tohkham le sinak kan cuh aw lo ding ih, nang Falam e, Hakha e, Tidim e, Tonzang e, Matupi e, Ngawn e, a iang iang e, Hualngo e, kan ti lo pei. Hualngo pawl hi kan ram a si, hi kan neme a si, nan ti lo pei. A neitu cu Pathian ho kho neitu, Pathian si neitu. Nang le kei cu kilkhawitu men ih in fialmi kan si. Curuangah hiti vekin an um rero si le Falam khi ni khatkhat ah ralkap in zong la ding ih Falam ihsin Rih khi bom a lo thlak ciamco hai ding, nan zaten nan ṭekvai ṭheh ding, nan cem ṭheh ding, cu hnakin lungrual zet in ke nan kar pei. Pathian kan riahsiatter lo pei, mipi nan riahsiatter lo pei. Hlanlai ah mi pakhat an vuak ih harsa, thi le hna an va sa, thi zikte an va tuah si le sia tla an hoi keng ih, caw tla an keng ih, vok tla an va that ih, sathi kan va lon ih, ngaihdam kan va dil kha. Curuangah mi aa tam nan si lo si le rak thei unau, Hualngo kan unau pawl kha nan mawh lo tla a si men thei, a si ko nain mipi zianghman thei lo te an rak si, an rak ṭong sualmi tla si thei. Minung hi ziangah ti seh politics si ti ka ti kha, amah a ṭan tuk ruah a rak ṭong sualmi kha nannih in ngai poimawh in a luak ah thisen tiang a luak ti nan ti fungluai ka theih tukmi si, keimah ka rualpi rori si. Cu misual khal a si lo. Cumi pawl nan lungawi lonak ih a ṭongkammi, a luanciami, a ṭongmi te kha nan thinheng tuk lai ih nan tuahsualmi tla kha rak si thei e. Minung cu kan thinheng tuk ahcun zokhal hi thih khal kan ngam ih kan thinheng tuk lai ih a rengreng ah na thinheng, thufim ah na thinheng tuk lai hin thuthluknak va tuah hlah aw ti si. Curuangah kan thinheng tuk lai ih kan tuahmi kha kan sir aw thotho si. Curuangah na tuahmi kha na rak sir aw tla si men thei. Pathian ih a duh lomi si. Mi piangthar, Jesuh Khrih rundammi fa kan si kha, kan zaten Khrih ah pumkhat kan si ṭheh. Curuangah ngaihdam dil aw sal uhla, remnak tuah uh, cule amah Fungluai tla kha Ṭiau ah sizung a um ti kha va ve uh, va enkawl sal uh ṭha tein. Remnak sawn kha kan tuah pei uh ti kha ka run cah duh si cu. Curuangah kan zaten kei zohman ka lo mawhthluk lo. Curuah lungrual zetin ke nan kar lo a si le cu nehnak kan co dah lo ding timi kha ka run rel duh si. Comment lam khalah kan pom dan kha kan run rel ding ih, cule cumi lampang tla run sim aw ti nan duhmi um sele request nan run tuah thei. Kei cu pakhat le pakhat remnak feh vivo seh timi ka duh bikmi si. We are one in Chin timi thinlung kan nei pei. Hakha pa, Thantlang pa, Falam pa, Tidim pa, Mindat pa, Tonzang pa, Matupi pa tiin kan ṭang lo pei uh. Kan zaten Khrih ah pumkhat kan si. Chin, we are one in Chin timi thinlung kan nei seh, nehnak kan co ding timi kha ka run rel duh. Neta le Chin National thuhla thawi pehpar aw.